asomsa kuno order kare kheno phai nai nongni motor khologoi tlain thaka Garjee call office ni eba kheba Garjee electric office ni department ni borok rok KOKTWMA angkha bumati hangkor bai khobjak nai Garjee rongo sonto parani bukhuk Puspa ni Noatia ni nongni motor no khologoi tlain thaka Garjee call office department ni borok eba kheba electric office ni department ni borok borok ni o motor talangmani pherengkha borok raida saite hognaw eba kheba hogoi kare naw honai nai borni o motor no tlangai thaka phiaba wara janai kok angkha o paro bebagoi 100 hainokung tongoi tongo haifano borni bare wo khoroksa Puspa ni Noatia ni siming no motor khologoi tlangai thaka nokungni borok khanang jage kok saka ani siming bhaike talangi man hognanai kabangmano tongoi tongo haifano ani nogo simino atomtha phainai gari bathak roi nai talangai thango ani nongni motor nei nokuni boroni phasingti kok sadakha jung KOKTWMA thumnai rok Garjee call office eba khaba electric office thangoi kok sumani yaglo borok kok sarana liya media ro no camera thadi media ro no kok kotor sawinai aroni kare wei ri rohka khanai di nokuni boroni phasingti tam kok sadaka chini mangliwa order sebarni kok bai order man to thakani Puspa ni nongni simile nor bage tui phaima ba rongos ani odiga tongo camera khaini bujkara ang press ni borok ang saimano ani odiga tongo press nor kok sungani nor bike without order bike khorsa boron motor ti pheman nor current line department khorsa huna mon bai omong kha Garjee call office andar uthaipur ni bike oro khorsa borok ni Puspa ni Noatia ni boni motor kaisa siming ti bheka tabok office ke bukare kharpaijak ang phaikeno beba kharpai thanga khabon takotai buku song bike khoroksa 150 hai nukung tongoi tongo jagawo 150 nukung tongani yagolo bo khoroksa nogo siming haboi nai boroni motor rokti phaika haifano tabok se jora boroni motor no khologoi nai matar bari utlang thangjakhan KOKTWMA saimanka khabon takotai buku song nai di khoroksa boron no siming borok red way asomsa boroni kono order fan krei amsake romoi tlang thangka boroni motor no tlang thaka kabangmano o parawo hoglainanai tongo eba khaba salongnai tongo haifano borok tam khaika Puspa ni logo siming direct haboinai motor khologoi tei pheka oro Garjee call office under Uthaipur electric subdivision oro current office ni borok tam khaika rongosono parani borok ni kaisa Puspa ni Noatia ni bini motor no kaisa without permission without kuno order kare kheno borok motor kholok toblaha oroni je tangphang tangnai rok oroni je electric subdivision officer ni borok oron borok rongosono parani kaisa khoroksa chini Puspa ni Noatia ni motor no without permission without order khaine borok kholok toblaha ang borno sengka borni order phunuk dehnai nai je Puspa ni Noatia ni khoroksa ni aro kabangma nokungni borok tongoi tongo haifano borok siming no Puspa ni Noatia nokni siming no motor khologoi tei phaijaka aro kabangma hoglaina naibo tongo borni main line naibo tongo aroni bisingo borok khologoi tei phaileka motor naine di bahike khoroksa nokungni bahike borok tei phaiman kok sumung ke khoroksa nokungni bahike tei phaiman obno songlai nai Noatia ni teman bagi nor motor khologoi tei sagadi hai nor sana nangnai ble without saya ke nor bike ke khologoi to ba ha nor motor bike ke khologoi to bo sadi oma nor order tong ke order phai ana order kagos phone padi nor sauni kok bai nor Puspa ni Noatia are kotor kok ya sab bo kotor saba boro ya juro kha kabde to এরপরে তা বিষয়টা মতন বরছি রেগুলার স্টাফ এরপরে উত্তম জান্নাত বুলাল জান্নাত বড় মুসফাই বুঝিয়ে দেছেন কন্ট্রাক্ট নিছি বুই তিল চাং খাকলে মা থাঙ্গো মা তেকে মা থিয়া হাগাইছি মা তংনি দেছে আচ্ছা তা মোটর বড় সই খা মাথার বাড়ি তলাং খা আরনে সাব অফিসার কতর সাবা ইরন তো অফিসার হিসাব পাইছে তো কতর করি তোমা হামালে সি যারা সিনিয়র অরনে সিনিয়র ডিপার্টমেন্ট সাবসালো ডিপার্টমেন্ট সাবসালো সাবডিভিশন ইলেকট্রিক অরনে সাইমি আপনি তোমা হামালে সিউটো কতা লাতো বলে ওইন্দ্র না সিংদা ওইন্দ্র ওই আয়া ফাইয়া দে motor tuma khain tlang thang oboto tuma khain tlang kha sumsia phaso phainai gari pathaginai ni ebonorong nokde ni amani bung sawo sungko ke i hinka e hinai current tap chachuinai log loge motor tap khlogo ke
motor tar khulogine kotor tongo buri masa chula masa Khulongnai karantar khulongnai sebab. kan tar khulongnai ke guru boktoni mangnai tongo hingke guru boktoni mangnai tongo ke kotor rok ke besainya ang bai kok sai tongo hingke ang Ya borok karan department rok da. current department mangnai furaisa honai masa ang hai nogorong mani ki furaisa honai rungjago te masa ke modu den na to ma bumong ang nukle sinu borongna o chini para ganani no guru boktoni hingke borok bai ang kotor bai kok salai toka ang mai bu sai tong mai sa to tino kok salayo hingke to mani bagai telangkha obole ang sia bat chung kisa huglai najak tongo najak phano chung age current line tan dihni dai application khiklaija hingke application khiklai mani borok tani kelang liya hni nai sau tanjak liya hni sau hingke obono taisa oboni sikango bill phayo hingke phayo ne chung obro kotor bai kok salai kya kok salai nai ola taisa kotor phai nai norok bai kok sanai chapio o kok salai puro hongklai no norok no extra contact list khiklai tonkha norok bai extra kok sanani hnai norok ebno photo bui narok di hnai bill payment obo extra suijak hingke photo narok jabu tongo whatsapp ge ang kotor no tini phai nai saka anoro bill payment ni oro extra suijak tongo lisho obono tak ang mobile switch off ang phunung maya norok nang phunung man mobile switch off tongklai ni saka hingke kotor huno tak khulok di hinsau hingke khulong nai norok Motor tak khulodin. motor tak khulok di hinsau kotor hingke medam tongo ne thangan sinai jake borokchi tomajani chungbai sotru ungkhana sotru de tong tomade tong ang musa saimia khulong nai hini ne mangne okhori thangai nai ola taibu borok no ringi tlain thangai nai Khulongnai khornai sabab. khulong nai ke phurai sabai te maso modu honai jomatia parani jomatia mangnai kono mungsa mani kore palmanjak dia ang hotel motel telango kotor bai sung koksi salai tongo ke kotor bu bujikha agi norong ni ama listong ble ni nai bobo bujikha koktai bu masalai ni ni nai ochi borok hotel motel tomajani tlain thango kotoni kokno khanaya kotor rok mana remani Acha ok parawo busuk borok tong busuk family tong. tonguna oparawo total family 60 poribar tongai hingke tai tong lai kabangma ang basuk si sogiaba tai tong kabangma tong ek sorok thangai na ang saimia tai tong nai tai kabang tong nai ang basuk saima sogia Hingke noron no simen telang thang. chini no machine klain thango buini butong buini le tai si tongo huglain do kabangma hingke chini klai huglain tandi hne already si song application khiklai jak tongo hingke kotor bai sikang phai probo salai jak tongo oboki tai kai sadi hingke salai mane borok ni extra no photo buru mani tongo o bill payment no photo si jak tongo norok bai ulo extra kok ma salai nyai buja bosung nai hinsau hingke tini bo salai kya hingke buja bosung guino kotor bai kok salai nyai do akon ne khulogya hne ne borok tatut khusi khuloglia o guru boktoni mangni si phai nyai tatut sachuine motor khulogoi tlain thango Oparan bungung tama. eparan bung ke rongo chandra Rongo tama. Bo district. gumati district Kumute jete. Bo block ni andra klai. matarbari ati blok ni Oh motor khulok janai mung tama. mung ke hairing mani ke ang saimia hairing mani ke furaisa hne runggo furaisa Oh noron nini mung. ba mung ke Puspa ni Noatia ni Nini mung ke. an mung ke achuk Noatia Pusuran kini tam klai. ane ama Kini nama klai yo. mm Dah sampai.